sizlerle birlikte Survival Surf oynayacağız. İlk videom sayılır. Lütfen abone olun. Sizi çok severim. Yüzümü gösteremem maalesef. Çünkü annem kızabilir. Bugün Survival Surf olacak. Şurada şey varmış. Neydi? Kutu varmış. Gitar çıktı içinden. Oynamaya başlayalım arkadaşlar. Hadi başladık. Arkadaşlar birazcık zorlayıcı bir oyun. Yani birazcık stresinizi yükseltebilir. Sıkıcı bir video olacak. Tamam biliyorum. Yani olabilir. Ama bence seveceğinizi düşünüyorum. Daha çok içerik gelecek. Arkadaşlarımla bir şeyler de yapacağız. Arkadaşlar lütfen abone olun. Çok fazla uğraşmadığımı biliyorum. Bazı uğraştıklarım video var. Neyse. Arkadaşlar Survival Surf aslında çok eğlenceli bir oyun. Birazcık insanın sinirini bozuyor ama yine de eğlenceli oluyor. Ama böyle şeyler falan yaparken güzel oluyor. Yanımda bir arkadaşım var, ses ver. Selam. Evet arkadaşlar yanımda Güneş var. Benim canım arkadaşım. YouTube kanalımı o açtı, o yardım etti. Sağ olsun canım benim. Yani öyle kanal açabildim. Arkadaşlar yüzünü göster deyip durmayın ama mesela bazı kaybettim. Ya ben böyle kaybedince ağzım yüzümü böyle buruşturasım geliyor. Başka biri gibi ben de oynayayım mı? Burada kendisini tatlı göstermeye çalışan bir kişi var. Reklam çıktı. Ben de oynayayım. Neyse. Arkadaşlar reklam çıktı bir dakika. Hadi geç. Evet arkadaşlar galiba şimdi Güneş'e mi vereceğim? Hadi oyna. Evet arkadaşlar Güneş'e verdim. Play dedim. Ve şu an Güneş oynuyor. Arkadaşlar tekrar söylüyorum like at. Like atın da. Yorum da yazın. Bak kırıcı şeyler yazmayın. Ben hemen üzülürüm. Söyleyeyim. Şu an Güneş oynuyor. Güneş birazcık ses versene kızım. Ah bir dakikaydı. Neden böyle? Ne yapayım? Hep oluyor. Arkadaşlar Güneş ben bir de Güneş oynasın. Böyle yapalım. Şu anda ben oynuyorum. Hayır burada şu an Güneş çıldırıyor. Açıklama ben yapmadım ki. Açıklama yazmadım. He neyse videoyu çekeceğim ondan sonra açıklama var değil mi? Ben daha yeni öğreniyorum. Hop. Survivor. Arkadaşlar ben bir kere 98.000 yaptım. Aslında ben yapmadım. Abim yaptı. Sağ olsun o da. Güneş burada gerçekten 98.000 yaptım. Göstereceğim sana şimdi. Ama ben değil. Abim. Orayı neden alamadı? Çünkü zıpladın. Kanka zıplamam lazım çünkü. Zıpladığın için alamadın zaten. Kanka çünkü zıplamam lazım. Çünkü zıplaman gerektiği için alamadın. Evet birazcık benim sıyrık. Arkadaşlar Güneş'le saklambaç videolarımız falan da gelecek. Onlarda aboniş olun. Aboniş. O sesi duymadınız umarım. Rezil ol. B'yi aldım. Evet, sanki taş. Evet. Bazen öyle sinir bozucu oluyor ki bu oyun. Çok hızlı olunca mesela şey yapıyor. Ne bileyim takılmalar yapıyor bilmem ne. Falan fistik inter misin? Ay! Nereye dur Güneş bir dakika sana göstereceğim. Arkadaşlar siz de görün. 98.000 yaptı abim. Şimdi eve gidiyoruz. Hayır. Bak arkadaşlar şöyle yukarıda benim resim var. Şöyle gösterebilirim. Dur bir dakika nereye? Şuna bakın şurada. Bunu abim yaptı. Köşeye koyuyorum yine. Güneş sen oynuyorsun. Şu an Güneş oynuyor arkadaşlar. Güneş sen de birazcık ses konuş. Ben konuşmayı sevmiyorum. Arkadaşlar Güneş bazı kanallarda pek konuşmuyormuş.
Ali kendisi. Kendi kanalında da ne kadar konuşuyor. Çok Güneş, konuşmuyorum. senin kanalında şey neydi? Adı neydi? Söyleyemem. Söylesin de girsin senin kanalında. Yok. Ben Aa, öyle bir şey ben istemiyorum. almıyorum. Ben almayayım aynen. Ver almayayım. Sağ ol. Aynen. Sağ ol. Şekerim ben Güneş de almayayım. iyi oynamıyor mu arkadaşlar? Bok gibi oynuyorum. Güneş öyle böyle küfürler benim kanalımda yok. Aa, ama ben yana gittim. Karşıya gitmedim. Her şeyi izledim. Açıyoruz. Şapka geldi. Bir şey geldi. Ya kanka. Öyle şeyler bizde yok. Öyle şeyler bizde haram. Neyse arkadaşlar. Güneş Hanım gitti. Kaçtı bizden? Yok, okey. Evet arkadaşlar. Son oynuyorum ben. Birazcık kısa video oldu biliyorum. Daha bir sürü video atacağım. Yemin ediyorum gerçekten. Bir günde ne bileyim 10 video herhalde doldururum sıkıntıdan. ASMR videolarımız falan da gelecek. Yüzümü göstermeden yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar neden yüzünü göstermiyorsun? Sen. Olur da ben şu an Survivor Surf oynuyorum. Kapatacağım. Güneş. Lütfen. Tamam. Küfür ediyor. Sen ya. Arkadaşlar bir sürü ozmo yumurtası almış. Hani yeni çıkan ozmo yumurtalar var ya arkadaşlar. Hı. İşte onlardan hangisiydi bilmiyorum. Bu baya güzel bir Bu arada ayakkabı. arkadaşlar ben kanalın ismini yaptım. Ben açıklama yapmayı yaptım. Ben video yapmayı öğrettim. Gerçekten. Her şey Güneş öğretti bana. Çiçekli aynen kanka. Çiçekli. Güneş son sen oynuyorsun ve kapatıyorum videoyu. Çünkü bayağı oldu. 7 dakika oldu arkadaşlar. Çok fazla şey yapmam lazım. Güneşciğim hadi gel tatlım hadi. Ben bazen böyle saçmalıyorum arkadaşlar. Sesimi az duymanız normal olabilir. Şu kıza bakar mısınız? Ya çok seviyorum ben bu kızı. Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bakın. Hava atma amaçlı değildir. Güneş. Son sen oynuyorsun ve videoyu bitiriyorum. Tamam, Çünkü 8 dakika olmuş kardeşim. Çilekli sütümü içip Arkadaşlar birazcık bekleteceğiz. Güneş enerji olsun diye bir çikolat, bir çikolat ve bir süt içecek. Arkadaşlar karneler nasıl? Takdir mi? Çok iyi mi? Bende hiçbir yok. Ne? Nasıl? İyi mi? Yok ben şey var senin. Sana bana bir şey gelir. Teşekkür gelebilir. Teşekkür mü? Benim hepsi çok iyi valla. Gerçekten. İlkokul olduğum için. Baby Tom. Çok normalde güzel. 3. sınıfta olmam lazımmış. Annem diyor. Arkadaşlar bu da son Güneş'in şeyi. Güneş fazla konuşmadığı için biraz da ben konuşuyorum arkadaşlar. Ben biraz gevezeyim. Yani çok konuşmayı severim. Sohbete bayılırım. Ya ama ben yana gidiyorum. Hayır bu sayılmaz ama. Çok çabuk gitsin. Bir de oynayacaksın. Arkadaşlar çok çabuk gittiği için. İyi bak. Çabuk gitti. Niye? Arkadaşlar çok çabuk gidince saymıyorum galiba. Çok fazla öksürebilirim, kusura bakın. Kusura bakın. Kusura bakın arkadaşlar. Arkadaşlar belki canlı yayınlar da yapabilirim. Canlı yayın için 50 aboneye ulaşmam lazım. Ve daha 2 abone. Evet. Daha yeni kurdum çünkü.
Arkadaşlar sizin güçlerinizle ben daha güçleniyorum ve abonelik daha çok artıyor. Niye? O yüzden sizi çok seviyorum. Güneş. Neyse. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar video... Ne oldu? Reklama girdi. Bize de bulmayı, açmayı ben öğrettim. Arkadaşlar bir dakika. Kapanışı yapayım bir. Evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ben Bay bay. kapatıyorum bu arada. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sen de görüşürüz kız. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Kapatmayı Evet. da bilin.